Муркаш районӗнчи предприятисем кал-кал ӗҫлеҫҫӗ, экономика аталанать. Халӑхӑн пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатасси район администрацийӗн тӗп тивӗҫӗ. Кун пирки кӑҫалхи ҫур ҫулти кӑтартӑва пӗтӗмлетнӗ май калаҫрӗҫ. Тавар туса кӑларассипе Ҫеҫпӗл предприятин тӳпи пысӑк, палӑртрӗ Муркаш район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Ростислав Тимофеев. Ҫӗнӗ производство линийӗсем хута кайнӑ, ҫавна май ӗҫсӗр ларакансен шучӗ чакнӑ. Муркаш тӑрӑхӗнче 14 муниципалитет программи ӗҫлет. Вӗсене хута яма ҫулталӑк пуҫланӑранпа 316 миллион тенкӗ яхӑн тӑкакланӑ. Хӑтлӑ та хӑрушсӑрлӑхлӑ ҫулсем федераци программипе килӗшӳллӗн ял тӑрӑхӗсенчи ҫулсене юсаса ҫӗнетнӗ. Муркашсем тыр-пул пухса кӗртессипе юлса пыраҫҫӗ. Ҫӗр нӳрӗ тӑнӑран аграрисем палӑртнинчен 25 кун каярах хире тухнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вырма ӗҫӗсене вӑраха тӑсма юраманнине каларӗ. Тӗш тырӑ пухса кӗртессипе Елчӗксем малта пыраҫҫӗ. Вӗсем тыр-пула кӗртсе пӗтернипе пӗрех ӗнтӗ, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Муркаш районӗнчи ытти хыпарсемпе тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмра пӗлтерӗпӗр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Адушкин.